Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye, aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta khe sai khnari ni choungmo le Ram achaimo are khe Ram Mondir kholomo hing ye tini yo sal palaomo bai khe ye Agartala ni Hapania hing ye ma zaga wo huhu dom dom khe lama hinglai ye berai lai ha.